Hoa here mā, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻUa hinaʻaro ā mātou e haʻamāuruuru ia ʻoutou i teie nei poʻipoʻi, nō te tuatāpapa faʻahou raʻa i te parau a te Atua, i roto hoʻi i teie nei taramo tā tātou e faʻaroʻo nei i te mau mahana atoʻa. Nō reira, ʻua hinaʻaro atoʻa mātou e faʻaʻite ia ʻoutou i teie nei mahana ē, tē tiʻaturi atoʻa mai ra ʻoutou i roto i teie nei faʻanahoraʻa nā roto atu i te reo o te tiʻaturiraʻa. E tē māuruuru nei tō mātou nei ʻāʻau, tē ʻoaʻoa nei tō mātou ʻāʻau i te fāriʻi faʻahou raʻa ia ʻoutou, ʻoutou hoʻi rā e mātaʻitaʻi mai ra, mai niʻa mai i tā ʻoutou mau roro uira nei. ʻAore rā, nā roto mai te mau rātio atoʻa tā ʻoutou i mātau na, e tē hinaʻaro nei mātou e faʻatae atu i te tāpaʻo aroha ia ʻoutou i roto i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOutou atoʻa, tei roto i te fare maʻi, tē māuiui ra paha ʻoutou, e tei roto atoʻa i te fare tāpeʻaraʻa, nā te Atua ʻoutou e tāmahanahana i roto i te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra. ʻOutou atoʻa e pārahi ra terā mau vāhi, e terā mau vāhi, tē faʻaroʻo noa atoʻa mai ra teie nei mau haʻapurororaʻa parau nā tātou i teie nei poʻipoʻi. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i te vāhi tā ʻoutou e pārahi ra. I roto atoʻa te mau motu ānei, ʻo Tuamotu ānei, i roto ānei te Tuhaʻa Pae, ʻaore rā Matuita ānei, i roto ānei i Raro Mataʻi ānei, ʻaore rā i Niʻa Mataʻi nei, e rau noa atu ā te vāhi e pārahi ra ʻoutou i rāpae au aʻe i Tahiti nei. ʻIa ora na maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. I roto pū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, e fāriʻi mai ia tātou te tuahine Clarita, ʻia ora na tō tātou fārerei faʻahou raʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻIa ora na e tuahine Ana, māuruuru nō te mea, mai tā ʻoe hoʻi e parau ra, parau iho ra, tē ʻī nei te ʻāʻau i te ʻoaʻoa. I haere mai ʻa parau faʻahou i te parau nā te Atua. Hau atu hoʻi i te ʻōmuaraʻa o te matahiti, tē paraparau nei tātou i te parau nō te mau pāpaʻiraʻa taramo. Mau pāpaʻiraʻa taramo, mau parau e tāmahanahana ia tātou i roto i tō tātou mau tōʻaruʻaruraʻa, ʻaore te mau taime e fifi ai tātou, te taime ʻoaʻoa atoʻa ai tātou, i haʻamaitaʻihia te Atua. ʻOutou e faʻaroʻo mai ra, tei te ara, te vāhi tei reira ʻoutou, tā ʻoutou mau raveraʻa ʻohipa, tei niʻa paha i te purōmu, ʻaore te tāmaʻa ra, te māuiui ra paha te mau ʻutuāfare, haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, te roaraʻa o te mahana. Māuruuru maitaʻi. Taeaʻe Sam, ʻia ora na ʻoe i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. ʻOia mau, tuahine Ana, ʻia ora na paʻi te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, e tuahine Clarita atoʻa, tātou e ʻāmui nei, e ʻia maitaʻi, haʻamaitaʻi mai, tauturu mai te Atua ia tātou, roto i te hora, nō te heheu, te tahi tuhaʻa o tāna parau. E hinaʻaro atoʻa nei au e faʻatae te tāpaʻo aroha i te mau taeaʻe, mau tuahine, tō tātou mau taʻata tupu atoʻa, te vāhi tei reira ʻoutou, faʻaroʻo mai ai, ʻāpeʻe mai ai, e nā te Atua tātou e tauturu mai, e tura mai tō tātou feruriraʻa, ʻia ʻite tātou, e aha te manaʻo, e aha te hinaʻaro tā te Atua e faʻaara, e faʻaitoitoraʻa ia tātou, i roto i teie tau tā tātou e ora nei. ʻOia atoʻa te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i teie hora nei. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, māuruuru e Mauna, i roto atoʻa te ʻohipa tā ʻoe e rave nei, ʻua hōroʻa mai te Atua teie tāreni, nō te mea, nā roto hoʻi teie nei mau tāpura ʻohipa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra i teie nei tuatāpaparaʻa parau, ʻoia hoʻi mea faufaʻa roa nō tātou i teie mahana. Tae noa atu i te mau rave ʻohipa atoʻa te pū nei. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. Mai te ʻore e haʻamoʻehia tō tātou mau ʻorometua atoʻa, terā vāhi, terā vāhi. E teie te tāpaʻo aroha mai roto atu ia mātou nei e toru. ʻIa maitaʻi atoʻa ʻoutou i niʻa i tā ʻoutou mau tāviniraʻa, i niʻa atoʻa i te faʻaitoitoraʻa i te mau nūnaʻa atoʻa tā ʻoutou e fārerei nei. ʻIa nehenehe ā rātou ʻia fāriu mai i roto i teie nei parau tā te Atua, e ʻia nehenehe atoʻa tō rātou oraraʻa ʻia faʻaitoitohia i roto i te here o te Atua. Hou tātou haere atu ai i niʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa. E nāʻu ia e paʻoti atu i tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. E piʻo noa mai tō tātou upoʻo raro. E tō mātou Atua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi tō mātou fārereiraʻa ia ʻoe i teie nei poʻipoʻi. ʻUa arataʻi ia ʻoe ia mātou i niʻa i tā mātou nei tāpura ʻohipa, ʻia nehenehe ā mātou ʻia e faʻaʻite i tā ʻoe nei ʻevaneria, nā roto hoʻi ia i teie nei taramo, taramo o te faʻaʻite ia mātou ē, tē vai nei te haohaoa ānei, te māuiui ānei, i roto i te mau nūnaʻa ānei, ʻaore rā, i roto atoʻa ia mātou i teie nei mahana. Nō reira tō mātou Atua Iehova, haʻamāuruuru atoʻa mātou iā ʻoe nō te mea, ʻaita ʻoe i rotopū ia mātou, mea faufaʻa ʻore teie nei parau tā mātou e hōroʻa nei. Nā roto rā tā ʻoe e tauturu ia mātou, e tē ʻite nei mātou te faufaʻa rahi tā ʻoe e vaiiho mai ia mātou, nā roto i te tuatāpaparaʻa, i te faʻaʻiteraʻa, e te faʻaʻūʻanaraʻa i teie nei mau tuatāpaparaʻa parau nā ʻoe. Nō reira tō mātou Fatu e Iehova, ʻa fāriʻi mai tā mātou pure nā roto ā i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, pure atu e mātou ia. ʻĀmene. ʻĀmene. Teie poʻipoʻi, e tuatāpapa mai hoʻi ia tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa, teie ia tuatāpapa e toru, tā tātou e tuatāpapa nei, Tenuare, Fepuare, e tae noa atu i te ʻāvaʻe Māti, i roto hoʻi ia te roaraʻa o te matahiti 2024. E tā tātou upoʻo parau, te parau hoʻi au nā te puta a Taramo. E tā tātou ʻīrava tāmau, e nī roa tō tātou taeaʻe Anselme, nehenehe ʻoe e taiʻo mai tā tātou ʻīrava tāmau, tā tātou ʻīrava tumu. ʻOia nei, tā tātou ʻīrava tumu, tei roto ia i te Ruta i te pene 11, e te ʻīrava 1. Ruta pene 11, e te ʻīrava 1. Tē pure ra ʻoia i te hōʻē vāhi, e oti aʻera, ʻua parau mai ra iāna te hōʻē pipi nāna. E te Fatu, ʻa haʻapiʻi mai ia mātou i te pure, mai iā Ioane i haʻapiʻi atoʻa i tāna ra mau pipi. Te ʻīrava tumu ia e hōroʻa mai nō tātou i roto i te hepetoma nei. Māuruuru. Māuruuru atoʻa, māuruuru teie taiʻoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai ia te Atua i teie nei parau tā tātou e taiʻo nei, nā roto hoʻi ia i te faʻaʻiteraʻa i tōna here e tōna aroha rahi. E teie taime, faʻahoʻi au te tuhaʻa i roto i teie tuahine a Mami Clarita. Māuruuru Mami Ana nō te reira mau parau faʻamāramarama, faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, i tā tātou tuatāpaparaʻa i te roaraʻa o teie toata. E parau mau, e parau mau nō niʻa i te mau pāpaʻiraʻa a te taramo. Tē faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou e te mau taramo ra, 150 mau, e teie nei parauhia mau hīmene e vai ra i roto, e ʻua tuahia te mau taramo e pae rahiraʻa puta. E i roto i te mau puta tātaʻitahi, tē vai ra hoʻi te tumu parau. Nō te faʻaitoito ānei ia tātou, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou, e aha tō tātou huru, nō tātou tiʻaraʻa teretitiano, nō te mau ʻāʻamu i tupu nei i roto i te mau pāpaʻiraʻa moʻa, e te reira, tei roto ia, i roto i te mau pāpaʻiraʻa taramo. E teie hepetoma, tē nā ʻō ra, te mau taramo, ʻua riro atoʻa te mau taramo e mau pure. E nō te reira, tā tātou ʻīrava tāmau, tē nā ʻō ra, haʻapiʻi ia mātou i te pure. Tē vai ra hōʻē hōhoʻa, un modèle de prière. E aha, ʻua parau tātou i ananahi ra, nehenehe tātou e hōroʻa i te fānaʻoraʻa, ʻia pure anaʻe tātou, ʻia rave tātou i te mau taramo, nō te tuʻu mai i tā tātou pure, nō te mea, e te mea te reira e paraparau ia tātou e tō tātou Atua, e vaiiho tātou i tō tātou Atua, ʻia paraparau atoʻa mai ia tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te mau taramo. E ʻere ānei Mami Ana, tē vai ra ānei te mau manaʻo i te reira? Māuruuru maitaʻi, ʻua riro paʻi teie taramo parau mau, taramo nā roto ānei te hīmene, nā roto ānei te ʻārueraʻa, e ʻua riro atoʻa teie taramo e pure nō tātou tātaʻitahi i teie mahana. E i roto atoʻa, ʻeiaha haʻamoʻehia te mau pure a taramo, ʻua riro te reira e mau faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana, i roto hoʻi i te mau ʻohipa e tupu ra i terā tau, e teie mahana, ʻia nehenehe tō tātou ʻia māramarama atu ā i te mau puta taramo e faʻaʻite mai ra ia tātou ē, e nāfea tātou ʻia pure. E nāfea atoʻa tātou ʻia haʻamāramarama ia tātou iho nā mua roa, hou ʻa parau atu ai i tō tātou mau taʻata tupu ānei, ʻaore rā tō tātou mau taʻata e haʻati mai ra ia tātou, ʻia nehenehe atoʻa rātou ʻia taiʻo teie puta, nō te mea e puta teie nō te tāmahanahanaraʻa ia tātou tātaʻitahi, e te faʻaitoitoraʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru Mami Ana, i roto i te mau pure, tē nā ʻō ra te hōʻē uiraʻa, e aha paʻi te taime, ʻeiaha tātou e faʻariro i te pure, e mea, e peu mātau nō nā tātou. ʻOia, faʻariro rā tātou i te pure, e taime hinaʻaro tātou ʻia pure. E aha paʻi te taime tātou e hiaʻai ai i te pure, taeaʻe Anselme? ʻOia, māuruuru, tuahine Clarita, e aha te taime tātou e hiaʻai ai i te pure? Tē vai ra te tahi mau manaʻo e hōroʻahia, te tahi mau tātararaʻa e hōroʻahia ra, ʻia riro ʻo te pure mai te hutiraʻa aho. Teie, ʻia rave anaʻe mai teie hōhoʻa nō te hutiraʻa aho, ʻaita e taime ʻoe e hinaʻaro e faʻaea i te huti te ʻoe aho. Tae mai hoʻi tōna taime, huti mai ʻoe i te aho, i te faʻaruʻe. Nō reira, mai te mea ra te parau, mai te peu tē vai ra terā faʻahōhoʻaraʻa, ʻia riro te pure mai te ʻoe hutiraʻa aho, te mau taime atoʻa ia, e au terā ʻatiraʻa tō tātou i roto i te Atua. E nā roto ānei te hīmene, te tahi mau taime haere noa ai tātou, rave noa ai tā tātou mau ʻohipa, ʻo ʻoe anaʻe paha, mai tē vai ra rā terā manaʻo, terā ʻatiraʻa, e parauparauraʻa i te Atua, e ʻaita atoʻa e parau i te pure ra, e hoʻi ʻoe tūturi raro e pure, e faʻaroʻohia mai te taʻata, mai te mau taime atoʻa, tei roto ānei ʻoe i te hōʻē nahoʻa rahi taʻata, nehenehe atoʻa ʻoe e ora i roto i te hōʻē oraraʻa pure. Nō te mea, mai tā ʻoe e parau ra, ʻeiaha paʻi ʻia riro noa ei peu noa, ʻia riro rā ei ʻohipa e hiaʻaihia, ei ʻohipa tumu i roto i te oraraʻa. Nō reira, terā faʻahōhoʻaraʻa paʻi te parau nō te pure, mai te hutiraʻa aho. ʻAita e hōʻē taime tātou e hinaʻaro e tāpeʻa e huti faʻahou te aho. E ʻaore e haʻamoʻe tātou te huti te aho. E auaʻe noa, te reira paʻi hiʻoraʻa. Nā te Atua roa terā faʻanahoraʻa i roto i te taʻata nei, te taʻata tātaʻitahi, ʻia huti ʻōna i tōna aho. ʻAhani vau e hiʻo noa atoʻahia paha nā tātou paʻi e feruri e aha te taime e huti ai te aho. ʻAhani atoʻa paha e faʻatau ai te huti te aho, e pohe noa atu. Nō reira, e te pure, e te hōʻē hutiraʻa aho, ʻia tātou e huti te aho, ʻia rave tāmauhia te reira tuhaʻa ʻohipa, e ʻohipa hinaʻarohia. E mai te peu tē vai ra terā ʻatiraʻa ʻuʻana roto i te Atua, e manaʻo parauparauraʻa roto, haere noa ai ʻoe, e tē vai ra tō ʻoe ʻatiraʻa, pae vārua roto i te Atua, e arataʻi te Atua tō ʻoe haereʻa i te reira mahana. Te tahi ïa manaʻo atu mai terā uiraʻa. Māuruuru taeaʻe Sam, te reira mau manaʻo haʻamāramarama. Te reira o te taime paʻi e paraparau nei tātou i te tahi mau taʻata ʻaore tātou e hiʻo. Terā ʻua tupuraʻa te fifi i tō tātou oraraʻa, ʻoiʻoi ra tātou i te hinaʻaro i te pure. ʻAita anaʻe e ʻohipa i tupu i tō tātou oraraʻa, e moʻe ia tātou i te haʻamāuruuru i te Atua. E tiʻa ānei tātou i tō tātou oraraʻa, ʻia fifi tātou, e ʻere tātou e tāparu ai i te Atua, ʻaore rā, ʻia riro te pure noa atu e tāparu tātou i te Atua, ʻaore haʻamāuruuru tātou i te Atua, haʻamaitaʻi tātou i te Atua, mea nāhea tā tātou hiʻoraʻa i te parau nō te pure. Māmī Ana, nehenehe e pāhono mai. E ʻoe ra, e te tahi taime, e tiʻa roa paʻi tātou ʻia maoro roa, e ʻere tātou e ʻite tē vai ra te Atua, ʻere? ʻIa fifi anaʻe tātou, e ʻite hoʻi tātou ē, tē vai ra te Atua. ʻIa hiʻo anaʻe vau i roto i teie faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa mai ra ia tātou. ʻUa riro paʻi teie pure, e tauʻaraʻa parau, paraparauraʻa i te Atua, ʻia nehenehe paʻi tō tātou mau fifi, mau manaʻo ānei, tē vai ra i roto ia tātou, ʻaore rā te tahi taime, ʻaita paha tātou e tāuʻa atoʻa ra, tē fifi ra tātou i roto i te pure. ʻAita atu e nehenehe e parau i teie mahana i te mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra, te pure, mea faʻahiahia te pure. ʻAita e nehenehe e faʻaātea te pure e te taʻata. Nō te mea, mai terā hoʻi e parau ia ora i ʻāraʻuaʻe ra, e hutiraʻa aho. Mai te peu e mau tō ʻoe aho, e pohe hoʻi ia tātou, mai te peu ʻaita e huti faʻahou te aho. Hōʻē ā ia te parau a te Atua. ʻUa riro hoʻi teie parau tā te, teie pure, e hutiraʻa aho nō tātou tātaʻitahi i teie mahana. Māuruuru, nehenehe atoʻa e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i te taime e rave ai tātou, i te reira taime nō te pure. Mai te peu e pure nō tātou, pure tātaʻitahi, ʻo vau ia e te Atua. Alors, hōʻē noa hiʻoraʻa atoʻa i roto i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera i te reira tau. Tē nā ʻō ra ʻua pāpaʻi atu ra Mōte i te hōʻē hīmene, e ʻua haʻapiʻi i te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, e ʻua hīmene rātou, tē taʻa ra ia tātou te ʻoaʻoa, e ʻere paʻi ʻo Mōte anaʻe te ʻāruere te Atua, e pupu taʻatoʻa. Nō te reira tā tātou mau haʻamoriraʻa i tā tātou mau fare pure. Tē vai ra te pure ʻo ʻoe e te Atua, e ʻia hīmene anaʻe tātou, te ʻāmuiraʻa taʻatoʻa. Mea ʻoaʻoa paʻi, ʻia ʻāmui hōʻē, nō te haʻamaitaʻiraʻa i te Atua, nō te mau riro atoʻa te hīmene, e pureraʻa atoʻa. E taeaʻe Sam, nehenehe ānei e haʻapāpū atoʻa mai i te reira mau manaʻo? ʻOia, mea tiʻa, mea pāpū mai te reira, te tuatāpapa nei tātou te mau pāpaʻiraʻa o te mau taramo. Teie nei, e parau ra, e pure te reira. E te atoʻa ra, haʻamanaʻo atoʻa ra ia tātou i roto i te hepetoma, terā pure, ʻua ʻāpitihia paʻi te mau rauhī pehe, ʻua ʻāpiti rātou i te tahi nota, nota hīmene, nō reira, ʻia hīmene tātou hōʻē hīmene nō te roto i te mau parau nā te Atua, tē vai nei te mau hīmene pureraʻa. Mai te mea rā, tē pure ra ïa tō tātou ʻāʻau i te Atua, tē parauparau ra tātou i te Atua. E roto atoʻa i te reira taime, pāhono mai, e roaʻa mai te ʻoaʻoa, roaʻa mai ānei te hau. E tae noa atu roto i te mau taime hepohepo atoʻa, ʻua ʻite tātou te mau tūʻaro, ʻia pohe anaʻe te mau tino, e tē vai ra te mau hīmene, tē tano i niʻa i te reira taime. Mai te reira mau hīmene, tē feruri ra ānei tātou e pure terā tā tātou e faʻatae ra nā roto i te mau reo hīmene, ʻo te reira te faʻanahoraʻa tā te mau taramo e hōroʻa mai. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai vau roto paʻi tā tātou ʻīrava tumu, tē vai ra terā manaʻo rahi, terā uiraʻa tā te pipi i ani atu iho ia Ietu, e te Fatu, ʻa haʻapiʻi mai ia mātou i te pure. I te tau ia Ietu, tē ʻite ra ïa te mau pipi, tō rātou ʻere i roto i tā rātou pāfānaʻa, tō rātou ʻatiraʻa ia Ietu, ʻatiraʻa i te Atua, mea ʻite rātou terā faufaʻa. Mea, e parau, e hinaʻaro parau te mea, te Atua, ʻua ʻite ʻōna e aha te mea faufaʻa rahi nō te taʻata, roto i te oraraʻa, te tau e te tau, te uʻi e te uʻi, ʻua hōroʻa mai te Atua, ʻua faʻaurua mai te Atua i te mau rohi pehe, te mau pāpaʻi taramo, i terā ra tau, ʻia tāpaʻohia mai terā mau pure. ʻIa ani paʻi te pipi ia Ietu, Fatu, haʻapiʻi mai ia mātou i te pure. ʻUa hōroʻa Ietu hōʻē faʻanahoraʻa. Mea, roto i te pāpaʻi taramo, i mūtaʻa, roto i te Faufaʻa Tahito, te anotau ia Mōte, ia Tavita, ia Atafa mā, ʻua faʻaurua te Atua, ʻia nehenehe te mau rohi pehe, te mau taʻata roto i tō rātou mau hepohepo, roto i tō taime ʻoaʻoaraʻa, roto i tō taime pererinaraʻa, te mau taime o tō rātou oraraʻa, ʻua pāpaʻi, ʻua faʻaurua te Atua te tahi mau rohi pehe, ʻia pāpaʻi terā mau pure. E mā te ʻāpitihia atu te mau nota hīmene, e nehenehe atu ra, ʻere paʻi ʻoe, ʻaita paʻi ʻoe e tīaʻi roa ʻia tupu hōʻē ʻohipa i reira ʻoe e pure ai. Teie nei, mea tē ʻoaʻoa ra ʻoe. E hoʻi mai hoʻi hōʻē reo hīmene, tē faʻahiti mai te parau paha nō te nātura, e faʻahiti, e ʻite tātou terā i roto i te Taramo 19, tē faʻaʻite ra te mau raʻi, te hanahana o te Atua, e te mahana e hiti ra, faʻahiti atoʻa te hanahana o te Atua, te mau nātura, e haʻati ia tātou. Teie nei, ʻia hīmene anaʻe ʻoe i te reira. Nō te mea tē ʻoaʻoa ra atoʻa e ʻāʻau i te reira taime. E te taime e fārerei tātou te fifi, te hepohepo. Tē vai ra te tahi mau taramo, tē faʻahiti atoʻa te hepohepo o terā mau taʻata, ʻo tei tāmāhanahana iāna i terā ra mahana, terā ra tau, ʻo tei tāmāhanahana atoʻa ia tātou i teie mahana. Roto i te taime maʻi, roto i te, ʻia moʻe paʻi te hōʻē taʻata i te maʻi, ʻia pohe ʻōna. E aha tā tātou parau, haere tātou ʻimi, e hia tātou ʻimi i te tauturu, tāmāhanahana. I roto i te parau nā te Atua. Nā te parau nā te Atua e faʻaitoito ia tātou, teie oraraʻa tō tātou, ʻaita paʻi faʻaea te taime pohe ai te taʻata. Nō te mea, hōroʻa mai te parau nā te Atua, tē vai ra te parau nō te tiʻaturiraʻa. I roto atoʻa te mau taramo, tē ʻite atoʻa ra tātou te parau nō Ietu, e te parau nō te tiʻaraʻa a Ietu, e te parau atoʻa e hoʻi mai Ietu. Nō reira, ʻaita te taramo, te mau pāpaʻiraʻa taramo, i taʻa ʻē atu i te mau pāpaʻiraʻa a te mau perofeta, te mau pātereareha, e a te mau ʻāpōsetolo. ʻUa hōʻē tō rātou manaʻo, ʻāreʻa rā roto i te mau taramo tāʻu e hiʻo ra, ʻua tuʻuhia, ʻua rave te mau rohi pehe i te tahi mau nota hīmene, ʻia nehenehe tātou haere noa ai, hīmene noa ai tātou, mai te mea ra tē pure ra tātou. Te reira te vāhi nō te tauturu ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa pae faʻaroʻo. ʻĀmene. E hoʻi nei mai tātou i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te mahana, tē nā ʻō ra hōroʻa i te tiʻaturiraʻa i roto i te mau taime fifi, te mau taime hepohepo ai tātou, te mau taime māuiui ai tātou, te mau taime e autā ai tātou, e hōroʻa te tiʻaturiraʻa. I roto i te oraraʻa o te mau pipi i te reira anotau, te oraraʻa rātou e ʻo Ietu, tē nā ʻō ra, e pinepine rātou i te ʻite ia Ietu, ʻia pure. I reira rātou te hinaʻaro ia Ietu, haʻapiʻi mai ia mātou nāhea ʻia pure, e aha te mea e au ai ia mātou ʻia rave. Alors, tō tātou oraraʻa i teie mahana, tē fārerei atoʻa ra tātou i te mau fifi, e ʻere ānei. E tē hiaʻai ra tātou i te pure. Auaʻe tē vai ra te mau taramo nō te tāmarūraʻa i tō tātou mau peʻapeʻa, e Mami Ana, e aha tō ʻoe manaʻo nō te reira? Nehenehe paʻi parau ē, ʻua ora mai na paʻi te mau Teretiano i terā tau, i roto paʻi te hepohepo, i roto ānei te mau māuiui, e te uiraʻa, e uiraʻa teie nāʻu. Nō te aha paʻi te Atua i fāriʻi ai teie mau ʻōpū, teie mau ʻohipa ʻia tupu i niʻa iho ia rātou? ʻAita paha ia rātou i tiʻaturi ra tē vai ra hōʻē Atua, i ʻore rātou, i māuiui noa ai rātou i roto i teie mau mea, nō te mea, tē pāpaʻi atoʻa ra ʻo Taramo, e tē nā ʻō ra paʻi ē, te mau mea paʻi o tā rātou i ora mai, te mau ʻohipa tā rātou i ora mai, ʻaita te Atua i faʻaruʻe ia rātou. Nō te mea tō rātou mau hepohepo, ʻua tiʻaturi noa paʻi rātou i niʻa iho ia rātou iho, ʻaore rā, i niʻa iho te mau taʻata e haʻati ra ia rātou. I teie mahana, ʻia tupu na roto hōʻē ʻutuāfare, te mau fifi e tupu ra, e ʻāmui mai hoʻi te mau fētiʻi nō te tāmahanahanaraʻa i te ʻutuāfare, ʻere ānei. E teie mahana, e tē ʻite ra tātou, tē faʻaʻite atoʻa ra ʻo Taramo, e aha mau te ʻohipa e tupu i terā tau e fifi ai te tamariʻi ʻĪteraʻera, e tae noa atu ia tātou i teie mahana. Nō te mea te tamariʻi ʻĪteraʻera, ʻua fifi atoʻa te tamariʻi ʻĪteraʻera. Nō te mea, nō te aha, nō tō rātou faʻaroʻo ʻore. ʻAita rātou e faʻaroʻo i te Atua, ʻaita paʻi rātou e hinaʻaro ē nā te Atua e arataʻi ia rātou, ʻaore rā, nā te Atua e pāruru ia rātou, ʻua rave noa rātou i tō rātou tiʻaraʻa pūai, mai te ʻore e faʻaʻite ē, tē tātarahapa nei rātou i mua i te Atua, te ʻohipa paʻi o tā rātou i parau. ʻAita rā te Atua i faʻaruʻe ia rātou. Māuruuru, ʻo tā tātou ia tuatāpaparaʻa nō te mahana i roto i te Taramo 44. Taramo teie i pāpaʻihia e te mau tamariʻi a Tora. Tē nā ʻō ra te piti ʻīrava tē nā hea ra. E taʻu Atua, e te Atua ē, ʻua faʻaroʻo na mātou. ʻUa taʻata tei parau mai, ʻua faʻatiʻahia mai mātou, ʻaita mātou i ʻite, ʻua faʻaroʻo rā mātou, ʻua faʻatiʻa mai tō mātou mau metua, te mau ʻohipa i tupu ia rātou, te mau ʻohipa tā ʻoe i rave nō rātou. E aha tō tātou manaʻo, i roto i te mau ʻohipa i tupu nei te tamariʻi ʻĪteraʻera, e tātou i teie mahana, tē ʻite ra tātou i terā mau ʻohipa i pāpaʻihia, e ʻua riro ia e hiʻoraʻa nā tātou i teie mahana. Taeaʻe Sam, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? Māuruuru, tuahine Clarita. Tē faʻahiti ra te tuahine Ana, te tamariʻi ʻĪteraʻera, taime rātou mau maitaʻi i tō rātou ʻāfaro i mua i te Atua, ʻua tauturu mai te Atua ia rātou. Nō te taime, ʻaita paʻi te Atua e tauturu, mai te mea ra hiʻo rātou, ʻaita te Atua e tauturu mai ra. Nō tō rātou paʻi faʻaroʻo ʻore, e ʻite atoʻa ra tātou, te tahi taime, e ʻere tonu tō tātou faʻaroʻo ʻore. Nō te mea, te taime tei roto tātou i te Atua, haere mai ia ʻĪteraʻera, vai nā hea, e taiʻo paha tātou te mau ʻīrava, e pāpū, e matara mai. Te mātāmua, tae noa, ʻīrava 1 tae noa te ʻīrava 9. Te ʻīrava, e te mea mātāmua. Taiʻo tā ʻoe ʻīrava hinaʻaro, ʻōna. Taramo 44, e? 44. Roto i te ʻīrava 1, tē nā ʻō ra, e te Atua, ʻua ʻite tō mātou tariʻa. ʻUa faʻaʻitehia mai mātou e tō mātou mau metua, tā ʻoe i rave i tō rātou ra puʻe mahana, i te mau mahana tahito ra. Teie nei, roto i terā manaʻo, e ʻite, tamariʻi a Tora, e hia ia uʻi rātou i muri mai ia Mōte. Teie nei, ʻua faʻaʻite mai te mau metua, ʻua hōroʻahia mai teie mau parau i roto ia rātou, mea nāfea tō te Atua ʻiritiraʻa mai ia rātou mai ʻAifiti mai. Te mau temeio rau atoʻa tā rātou i fārerei, nā roto mai te miti ʻuteʻute, nā roto i te mētēpara, te pape maramara te pape, ʻua haʻamāʻarohia. E rave rahi mau ʻohipa tā rātou i fārerei, e muri mai, mau pātireia i tiʻa mai, ʻua ʻaro mai ia ʻĪteraʻera, e te parau ra, i roto i te ʻīrava, ʻua faʻaʻitehia mai te reira mau ʻāʻamu atoʻa ia rātou, ia mau tamariʻi a Tora. E tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 2, nā tō rima i tiahi ʻē i te mau ʻētene. E ʻua tanu mai ʻoe ia rātou ʻia mono, ei mono, e ʻua tuʻu ʻoe i te pohe i tō Tanaana, e ʻua faʻaruʻe hoʻi ʻoe ia rātou. Teie nei, ʻia arataʻiraʻahia mai ʻĪteraʻera mai roto mai ʻAifiti, haere atu i Tanaana, nā te Atua i arataʻi ia rātou i roto i tō rātou haereʻa taʻatoʻa. E tē vai ra te tahi manaʻo rahi tāʻu e tāpeʻa ra, e nā te pou ata e arataʻi ia rātou i te ao, e nā te pou auahi e arataʻi ia rātou i te pō. E ʻaita tātou i ʻite i te reira huru. Mea, ʻua faʻaʻite mai rā te mau pāpaʻiraʻa, e ʻua te mau tamariʻi a Tora, ʻua ʻite rātou i te reira nō roto mai tō rātou mau metua. Teie nei, ʻaore hoʻi i noaʻa i te fenua i tā rātou ʻoʻe, ʻaore hoʻi rātou i ora i tō rātou iho rima, ʻo tō ʻoe rā rima ʻatau, ʻo tō rima, e te māramarama o tō mata, i te mea ʻua au roa ʻoe ia rātou. Tē faʻaʻite pāpū ra teie mau tamariʻi a Tora, nā te Atua tō rātou ora, tō rātou haʻamaitaʻi terā tau atoʻa i rāterehia mai. ʻIa tae mai rā te mea i tau paʻi a te tau tamariʻi a Tora, tē ʻite ra tātou, mea rahi mau pātireia tei ʻaro mai ia ʻĪteraʻera. Tē ui mai ra ʻo Tora, nā hea paʻi te Atua, ʻoe mūtaʻa iho ra ʻua tiʻa, ʻua pāruru ʻoe ia mātou. E te mahana mai te mea i hiʻo mātou, tē ʻaro mai ra te mau ʻenemi, tē pau ra mātou. Teie nei, nō tō rātou ānei faʻaroʻo ʻore, te tahi paha ia, te tahi huru ā, e nehenehe nō tō rātou faʻaroʻo ʻore. Mea, ʻeiaha atoʻa rā tātou e haʻamoʻe, tē vai nei te ʻenemi, te ʻenemi rāpae mai, teie mana o te tiaporo, tē ʻimi atoʻa ra ʻōna te mau rāveʻa atoʻa nō te tāʻiri, nō te haʻamou te tamariʻi a ʻĪteraʻera. E tae roa mai teie mahana, teie mahana tā tātou e ora nei, tē ʻimi nei te nūnaʻa taʻata e haʻamou roa, ʻeiaha e parau nō ʻĪteraʻera ʻia ʻite faʻahouhia, nūnaʻa ʻĀti Iuta. Tē vai noa ra terā manaʻo tae roa mai teie mahana. E ʻo te mea ia tā rātou e fārerei ra, e tē ʻite ra rātou te hepohepo. E nō reira, e ʻia tae mai, e mea ra mau ʻīrava, ʻia tae mai i roto i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra, ʻo ʻoe rā, e hōpara atu ai mātou i tō mātou mau ʻenemi, e taʻataʻahi mātou i te mārō mai i tō ʻoe ra iʻoa. Tē ʻite ra rātou te hepohepo, e mai te mea ra te huru e te mea, ʻua faʻaruʻe te Atua ia rātou. Te manaʻo mātāmua, ʻua faʻaruʻe nei te Atua ra, ʻua tariʻaturi ia ʻoe, ā. E te tahi rā te mea, i roto i te Taramo, e ʻere atu mea ʻua tariʻaturi rātou. Nō te mea rā, te ʻenemi, tē ʻimi, tē teimaha nei te mau faʻaheporaʻa te ʻenemi, te mau ʻaroraʻa te ʻenemi. E ʻia tuatāpapa i te Taramo, i te hepetoma paʻi ia, nā tātou. E te ʻohipa e tupu ra i ʻĪteraʻera i teie mahana, mai te mea ʻaita i taʻa ʻē roa. Teie nei, te uiraʻa paʻi, nō ʻĪteraʻera paʻi i teie mahana. ʻUa haʻapae ānei, ʻua faʻaruʻe ānei te Atua ia ʻĪteraʻera? Parau, ʻaita, ʻeiaha e manaʻo ʻua faʻaruʻe te Atua ia ʻĪteraʻera, nō te mea, nā te Atua i hōroʻa terā iʻoa nui ia ʻĪteraʻera, e ʻua parau te Atua, nāʻu e tīaʻi ia ʻoe, e tae roa atu te hopeʻa o tō oraraʻa. Nō reira, roto i te taime, e au tā ra ia, tē nā ʻō ra tā tātou upoʻo parau, tiʻaturiraʻa i roto i te mau taime fifi. ʻIa fifi anaʻe tō tātou oraraʻa, nā tātou hoʻi e numera, mai te peu paʻi te reira ʻutuāfare, te reira taeaʻe, te reira tuahine, tē ora ra ʻōna tōna faʻaroʻo i roto i te Atua. E tē vai nei te mau ʻenemi nā te hiti mai, e ʻimi mai ra te haʻafifi i tō ʻoe oraraʻa. Parau mau roa. E tē tupu nei te reira. Nehenehe ʻoe e faʻaea hau noa, nā te tahi, nā mau taʻata rāpae mai, e ʻimi mai te fifi nei hoʻi ia ʻoe. Nā rātou e tomo mai i roto i te oraraʻa, haʻatōaruaru tō tātou haereʻa e te Atua. E aha ia te manaʻo e tae mai, terā hoʻi mai, tōaruaru nā, ʻua faʻaruʻe paha te Atua iāʻu. I te reira mau ra mau taime, tā teie Taramo 44 e faʻaitoito ra ia tātou. ʻEiaha e tōaruaru, ʻa mau pāpū e tae noa atu i te hopeʻa. E ʻite tātou te tahi mau ʻīrava i muri mai, ā. E tē nā ʻō ra i te ʻīrava 9. ʻUa haʻapae rā ʻoe ia mātou, e ʻua faʻahaʻamā mai ʻoe ia mātou, e ʻaita nei ʻoe i hahaere atoʻa ra e tō mātou mau nuʻu. ʻIa hiʻo na ʻo ʻĪteraʻera, te mau tamariʻi atoʻa, mai te mea ʻua faʻaruʻe te Atua ia rātou. Tae mai te tōaruaru, hepohepo rātou, mea ʻaita rā te Atua e faʻaruʻe ia rātou. ʻAita. E te manaʻo tō mai. Māuruuru e taeaʻe Sam nō te reira mau manaʻo haʻapāpūraʻa tā ʻoe, tē nā ʻō ra tā tātou tuatāpaparaʻa, tiʻaturiraʻa i te mau taime ahoaho. Nāhea paʻi tātou e fārerei ai, e aha te mea, te taime ahoaho tā tātou e ʻite nei. Tamariʻi ʻĪteraʻera i terā tau, ʻua ora noa mai nei rātou i te hōʻē oraraʻa ahoaho, ahoaho. Terā rā, terā, ʻaita te reira i tūraʻi ia rātou, i ʻore rātou e auraro i te Atua. ʻUa auraro rātou i te Atua, ʻo terā rā, ʻua faʻaruʻe atoʻa rātou, tē nā ʻō ra te Atua e mau feiā ʻāʻau ʻetaʻeta. I tae mai i tō tātou anotau, e aha paʻi te mau taime ahoaho, ʻaore rā fifi, tā tātou e fārerei ra i teie mahana. Te reira ānei ʻutuāfare, te reira ānei fētiʻi, te reira ānei ʻĒtārētia, tē vai ra te mau taime ahoaho. Nehenehe ānei ʻoe Māmī Ana e pāhono mai te... E, tē nā ʻō ra paʻi Taramo ē, ʻeiaha paʻi e haʻapaehia atu, ʻaore rā, ʻeiaha e huna i te mau mea o tā tātou e ora mai na. E au tā tātou ʻia faʻaʻite, mai te tamariʻi atoʻa ra, ʻua tiʻaturi rātou i te Atua. Teie nei rā, noa atu te mau hāmani ʻino ra, ʻaore rā tā rātou e fārerei nei, ʻua haʻamanaʻo rā rātou te ʻohipa o tā Iehova i faʻatupu nō rātou. ʻOia hoʻi, ʻua fāriʻi rātou i te mau maitaʻi nō ʻō roa mai iā Iehova ra, ʻoia hoʻi, terā ia Iehova tā rātou mātau paha i terā tau kei tuō e Yahweh, ā? Te auraʻa ra, te parauraʻa, terā parau e Yahweh, terā ia parau le créateur. Te Atua poiete. E tē ʻite ra tātou i teie mahana, tē parau mai ra paʻi te Atua iā Mōte, tē vai nei au, e ʻo vau e vai nei. E ʻua nā ʻō mai ʻoia ē, teie tāʻu e parau atu i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. Nā te vai e vai nei, e ʻo vau i tono mai iā ʻoutou nei ē, e tē vai noa nei au, e ʻaita vau i faʻaruʻe i tō rātou mau fifi atoʻa. Noa atu terā mau tariʻa turi i tō rātou, e ʻaita hoʻi te Atua. Au, te tahi taime, mai te au tā te taeaʻe e parau ra, tē faʻaruʻe atoʻa ra paha tātou i te Atua te tahi taime. ʻOia, nehenehe e parau ē, ʻaita paha tātou e tāuʻa ra te tahi taime, ʻia fifi roa, i reira tātou e ʻite, ʻia, te Atua ē, ʻua hape au. Ā? E aha ia te ʻohipa e tupu, tātarahapa. ʻAita atu ai e manaʻo. Faʻaitoitoraʻa ia tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Māuruuru, e Māmī Ana nō terā mau manaʻo, te parau ra te mau pāpaʻi, mau pāpaʻi ʻevaneria, e ora ʻoutou i te hōʻē anotau ahoaho. E ʻere ānei, i teie taime tā tātou e ʻite ra, tē mātaʻitaʻi ra tātou, tē faʻaroʻo ra tātou, tē vai ra te mau ʻohipa fifi e tupu ra i terā vāhi, terā vāhi. Mai tā taeaʻe Sam parau ra ʻāruʻa ra i Ierutarema, tē vai ra i Farāni mā, i fenua Marite, tē vai ra te mau mataʻi rorofaʻi, tē vai ra te mau pape puʻe, e tae noa atu i ō tātou nei, tae noa te mau fare hana atu. Mau taime fifi te reira, e ʻere ānei. E hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo atu i te mau metua, tē faʻaruʻe mai ra tā rātou mau tamariʻi, e ʻere ānei mau taime ahoaho, taime fifi, e ani tātou i te Atua ē, nō te aha terā mau ʻohipa e tupu mai ai i niʻa iho ia tātou. Terā rā, tē nā ʻō ra tā tātou mau ʻīrava haʻapāpūraʻa i ʻō nei, hōroʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i niʻa i terā taime fifi. E ʻere ānei tā tātou e ora ra i teie mahana, tē ora ra tātou i te tahi anotau fifi, taeaʻe Sam. ʻOia, mea pāpū maitaʻi atoʻa ia te reira huru, i tā ʻoe e faʻahiti ra, te hepohepo, ʻua rau te huru tā tātou e fārerei ra. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai, mea pāpū maitaʻi terā mau manaʻo e faʻahiti ra, mea ʻia hoʻi nei mai rā tātou i roto i tā tātou taramo 44 i hōroʻahia mai, nō te parau, teie paʻi taramo tā mau tamariʻi a Toro e pāpaʻi ā. ʻIa tae nei mai tātou i te ʻīrava 20, te parau ra paʻi mea, te taramo. ʻĀhiri i moʻa ia mātou te iʻoa o tō mātou Atua, ʻāhiri hoʻi i faʻatoro na tō mātou rima i te Atua ʻē. E ʻore ānei te Atua e ʻimi i te reira? E mai te mea ra, e ʻere te reira te faito, e ʻere te reira te fifi, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera, roto i te taramo, roto i te taramo, ʻaita ʻo ʻĪteraʻera i taiʻo i te Atua. Te ʻati, tē vai noa ra terā ʻati ra rātou roto i te Atua, mea te fifi rā tā rātou e fārerei ra, te ʻenemi terā e ʻaro mai ra ia rātou. Te ʻenemi terā e ʻimi mai ra te pau nō ʻĪteraʻera. E mea rahi, mai te uʻi e te uʻi. E tae roa mai tātou i teie mahana. Te tamaʻi tupu aʻe nei. E roto i te faʻahitiraʻa a te nūnaʻa haʻati mai ra, e haʻamou roa nūnaʻa ʻĀti Iuta, ʻia ʻore i ʻite faʻahouhia i te fenua nei. Mai terā mai ā tau, mai te tau mai o Tāvita mā, o Tora mā, i ʻarohia ʻo ʻĪteraʻera, e ʻite ra tātou. Nō te aha? E ʻore ānei te Atua e ʻimi i te reira, tei ʻite ātea iāna te parau moʻe atoʻa o te parau ra. Roto i te ʻīrava 22, tē hōroʻa ra te taramo. Nō ʻoe rā mātou i taparaihia ai i te mau mahana atoʻa ra, e ʻua haʻapaehia mai, mai te māmoe nō te pohe ra. Terā rā, i roto i te taramo, hinaʻaro haʻamāuruuru te Atua, teie mahana paʻi, tē tupu nei te ʻohipa, i roto i, niʻa i tō tātou paraneta nei, tē ʻimihia nei haʻamou nūnaʻa ʻĀti Iuta. E terā, te pāpaʻi, ʻua pāpaʻi ana te pāpaʻi taramo, nō ʻoe rā mātou i taparaihia ai i te mau mahana atoʻa ra, e ʻua haʻapaʻohia mai, mai te māmoe nō te pohe ra. Terā paʻi manaʻo, ʻua pāpaʻihia i roto i te taramo, mea tē ʻitehia ra te tupuraʻa i teie mahana. Tō nei, te tahi mau taime, e nehenehe atoʻa nō te mea, ʻua taiva te mau tamariʻi a te Atua, nō te mea ra, tē vai nei te ʻenemi, te tiaporo, e ʻimi ra e haʻamou te mau tamariʻi a te Atua. Nō tātou, e aha tō tātou parau teie mahana? Teie mahana tē ʻoaʻoa riʻi noa ra ia tātou, mea ʻua tohu atoʻa mai te parau nā te Atua, roto i te puta ʻApotarupo, tē vai nei te hōʻē tau, e tupu te hāmani ʻino ra i te pae faʻaroʻo. E aha tō tātou parau? ʻIa tae i te reira taime, te parau ra, te parau ra mau tātararaʻa, e riro te hepoheporaʻa mai iā Iatopa. Tau ahoaho o Iatopa. E tae hōʻē taime, te mau tamariʻi faʻaroʻo, i te tiʻaturi i roto i te Atua iā Iehova, tiʻaturi i roto i tāna mau ture, tāna mau faʻanahoraʻa, e tāna mau haʻapaʻoraʻa, e ʻimihia te hāmani ʻino ra i niʻa iho iāna. E tae mai te hāmani ʻino ra. E aha tō tātou huru terā taime? ʻUa ineine. E piti noa, taime, e piti noa manaʻo i te mea. Faʻaruʻe te Atua, e ʻimi te ora. Pae tino. E ʻaore rā, mau pāpū roto i te Atua, pohe noa atu ai te pohe pae tino nei, e fāriʻi ra i te ora mure ʻore, tā Ietu i fafau mai. E ʻere nā te hōʻē pātireia e fafau mai te hōʻē oraraʻa maitaʻi aʻe, ʻo Ietu rā tei fafau mai, ʻāreʻa te mau pāpū e tae roa i te hopeʻa, mā te faʻaroʻo i roto ia Ietu Metia, e ora ia. ʻEiaha noa te ora ʻoi vaivai noa aʻe. Roto i terā parau fafau, Ioane pene 3 ʻīrava 16, fafauhia mai, i roto ia Ietu Metia, te parau nō te ora mure ʻore. Pohe noa te taʻata nei, te taʻata faʻaroʻo o te Atua, i te pae tino nei, e ora rā ʻōna mā te faʻaroʻo, e a muri noa atu, i roto i te oraraʻa mure ʻore, e oraraʻa pae faʻaroʻo. ʻO te reira, nō reira, te reira tō te mau faʻahōhoʻaraʻa, tā te mau taramo e hōroʻa mai ra e faʻaitoito ia tātou, i roto i tō tātou haereʻa i teie mahana. Tātou i Pōrīnetia nei i teie mahana, tē ora riʻi hau noa ra tātou. Mea faʻaara mai ra te Pīpīria, e tae mai te hōʻē taime, e ʻimi te ʻenemi, te tiaporo, tāna mau rāveʻa atoʻa nō te haʻamou, nō te haʻafifi tō tātou tiʻaturiraʻa, ʻia taiva tātou i te Atua. E aha rā mea, taramo 44, faʻaitoito mai tātou, e mau pāpū, e tae noa atu i te hopeʻa. Amen. Mea hitu atu, ʻīrava, faʻaitoitoraʻa. ʻIa taiʻo nei tātou i te taramo 44, ʻīrava 18, tē nā ʻō ra ē, te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra i niʻa iho ia mātou. ʻAita paʻi i tupu mai te ʻohipa nō, ʻeiaha nō te mea ʻua moʻehia ʻoe e mātou. ʻEiaha nō te mea atoʻa ē, ʻaita mātou e haʻapaʻo ra i tā ʻoe mau faʻaueraʻa. ʻEiaha mai te mea ra ē, ʻaita tō mātou ʻāʻau hinaʻaro faʻahou ra e haʻamori iā ʻoe tō mātou Atua. Nō te mea rā, mai tā Anselme, nō te mea rā, nō tō ʻoe iʻoa, e Teretitiano mātou, tē auraro mātou iā ʻoe, i hāmani-ʻino-hia e mātou. Parau mau, e ʻere ānei, faʻahaʻamanaʻo anaʻe mai tātou, i roto i te mau parau tohu, parauhia e Taniera, tē nā ʻō ra, 1260 matahiti te hāmani-ʻino-noa-raʻahia te mau Teretitiano, mai te reira tau. Tae mai te Reformatio, e hāmani-ʻino-noa-raʻahia, e tāmau noa ia terā hāmani-ʻino-raʻa ē, e tae roa mai te mahana e hoʻi mai Ietu. Amen. Nō te reira te mau Teretitiano e hāmani-ʻino-hia nō te mea, ʻeiaha nō te mea, ʻaita rātou, ʻua fāriu rātou i tō rātou tua i te Atua, nō te mea rā, e feiā tē haʻamori ra rātou i te Atua, i roaʻa i te haʻamori, i te hāmani-ʻino-raʻa i niʻa iho ia rātou. Nō te reira tā tātou tumu parau nā ʻoe hōroʻa i te tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, nō te taime fifi nō te mea. ʻIa manaʻo tātou, Ierutarema i teie mau mahana, mau taime, mau feiā i ʻĀfirita mā, tē hāmani-ʻino-hia ra. ʻAita ānei, pupu taʻata o te Atua i reira, nō te mea feiā faʻaroʻo rātou, hāmani-ʻino-hia, Māmī Ana, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo? E, māuruuru maitaʻi i terā manaʻo, ʻia hiʻo anaʻe tātou, ʻia paraparau anaʻe tātou, e matara mai terā manaʻo, e matara mai terā manaʻo. I roto paʻi i terā faʻanahoraʻa fifi tā tātou e ʻite ra i roto i teie mahana, tē nā ʻō ra hoʻi ē, e haere te ʻati i te rahi. ʻEita teie ʻati e vai noa i niʻa i te fenua, e ʻūʻana ana ʻōna i teie nei ao, tā tātou ia e ʻite ra teie mahana, e tē ʻūʻana noa ra. ʻAita rā, tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei te hopeʻaraʻa, ʻaita hoʻi, roto i te 18, tē nā ʻō ra, ʻaore hoʻi tō mātou ʻāvae i faʻaruʻe i tō ʻoe ʻēʻa. Nō te mea tē tāmau noa ra teie mau tamariʻi i te tiʻaturi i te Atua, ʻaita rātou e haʻahiʻe i tō rātou ʻāvae. ʻAore rā, haere atu i te tahi mau vāhi, ʻia nehenehe rātou ʻia ora. E hoʻi mai tō ʻoe nei teie mea, nei teie paʻi parau nō te piʻiraʻa, terā paʻi piʻiraʻa paʻi, te piʻi atoʻa ra paʻi mai ʻo Tāvita, e tāʻu Atua, e tāʻu Atua, ā? ʻA tauturu mai ia mātou, ʻa faʻaora ia mātou. I roto hoʻi rā i tō tātou mau hepohepo teie mahana, e tē ʻitehia ra, terā aroha tō te Atua, tē vai noa ra terā aroha tō te Atua e tae roa mai teie nei, tē ʻite ra ē, e tē vai nei tāʻu mau tamariʻi, e tē fifi nei i terā vāhi, e terā vāhi. Tātou rā teie mahana, e faʻaʻite noa tātou i te mau parau tā Taramo, tā tātou e taiʻo nei, e faʻaʻite ra ia rātou ē, teie te ʻēʻa maitaʻi roa, e ʻite nehenehe e haʻahiʻo faʻahou. Amen. I roto, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou, i roto i te parau nō te hāmani-ʻino-raʻahia te pupu taʻata o te Atua. ʻIa taiʻo tātou i te ʻApotarupo 12, ʻīrava 17, tē nā ʻō ra, riri roa aʻera te teni i te ʻĒtārētia a te Atua, nō te mea mau feiā haʻapaʻo rātou i te ture a te Atua. E roaʻa hoʻi te riri, haʻamanaʻo anaʻe tātou i te anotau o Nepukaneta i Papuronia, te haereraʻa o Taniera e tōna parau hoa i reira. E aha rātou i tuʻuhia ai i te ʻāpoʻo tiriona? E aha rātou i hurihia ai i roto i te umu auahi? Nō te aha? Nō te mea ʻaita rātou e auraro ra i te hinaʻaro o te ariʻi, e hinaʻaro ra, mea hinaʻaro ra te ʻenemi, ʻia haʻamouhia rātou nō te mea, tē tiʻaturi rātou i te Atua parau mau. Nō te tā tātou Taramo nā ʻoe ē, nō ʻoe mātou e hāmani nei, nō te mea ʻua haʻapaʻo mātou i tā ʻoe ra parau. E aha tō ʻoe manaʻo, taeaʻe Anselme? ʻOia, tē vai nei ia te mau ʻīrava haʻapāpū tā te Faufaʻa ʻĀpī i hōroʻa mai nō tātou, ʻia au te mau manaʻo i hōroʻahia mai, ʻia au terā ʻīrava tā ʻoe e parau ra, nō ʻoe, nō tō ʻoe iʻoa, e hāmani ʻino hia rātou. Nō reira, ʻia hiʻo nei tātou te Taramo 44, e haʻamanaʻo tātou, e nehenehe nō te mea ʻua taiva ʻĪteraʻera i tae mai ai te fifi i roto i tō rātou oraraʻa. Nō te mea tō rātou oraraʻa, tē haere maitaʻi ra rātou e te Atua, te ʻenemi rā terā e ʻimi mai ra, tē haʻafifi rātou, faʻatupu te ahoaho, e tae te hōʻē taime, tē hepohepo ra rātou, ʻua faʻaruʻe paʻi ia te Atua ia mātou. Terā Taramo 44, tē tāparu ra, tē pure ra rātou i te Atua, i roto i te taime pāpū ʻore. Teie nei, ʻia hoʻi nei mai tātou i roto i te Roma. Roma pene 8. E te ʻīrava 35. Roma pene 8 ʻīrava 30, e rahi mau ʻīrava. E rave mai ra ʻo te ʻīrava 35. Tē nā ʻō ra, nā te aha e faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Mesia ra? ʻĀmene, ʻāmene. Nā te maʻi ānei, nā te ahoaho ānei, e nā te hāmani ʻino ānei, nā te poʻia, e nā te veve, e nā te ʻati, e nā te ʻoʻe ānei, ʻaore rā, nā te ʻoʻe ānei, ʻoia, e taparahi ānei, mai te pāpaʻihia ra ē, nō ʻoe mātou i taparahihia ai, ʻaore i faʻaea, ʻua faʻarirohia mātou mai te māmoe i haʻapaʻohia nō te pohe ra. E aha te parau tā Pauro faʻahiti nei? Hōʻē ā manaʻo e terā faʻahitihia ra i roto i te Taramo. Nō reira, ʻia tae mai te anotau ia Pauro, tē ʻite atoʻa ra ʻōna te reira mau ʻohipa te tupuraʻa, e tē parau nei Pauro, e ʻere nā te mea ʻua faʻaruʻe mai te Atua. ʻEiaha tātou e taime e ahoaho, taime hepohepo, taime ānei i roto i te maʻi, ʻeiaha tātou e tiʻaturi ʻua faʻaruʻe te Atua ia tātou. Mai te peu ra ʻua turituri ʻoe, ʻa maitaʻi ia, mai te taime tē ora ra ʻoe i roto i te faʻaroʻo, i roto i te mau pāpūraʻa, i te ture a te Atua, te parau nā te Atua i hōroʻahia mai. E te peu ra e te reira haereʻa, ʻa mau pāpū, e ʻere nā te reira mau fifi e nehenehe e faʻataʻa ʻē tātou i te aroha o te Atua. Roto i te ʻīrava 38. ʻUa ʻite mau hoʻi au ē, e ʻore te pohe, e ʻore hoʻi te ora, e ʻore te mau merahi, e ʻore hoʻi te hui ariʻi, e ʻore te mau mea mana, e ʻore te mau mea e vai nei, e ʻore hoʻi te mau mea e tupu a muri atu. ʻĪrava 39, e ʻore te teitei, e ʻore hoʻi te haʻehaʻa, e ʻore atoʻa te mau mea i hāmanihia nei, e tiʻa ʻia faʻataʻa ʻē ia tātou i te aroha o te Atua i roto i tō tātou Fatu, ia Ietu Mesia. Nō te mau tuahine, ʻia mau pāpū ʻoe i roto i te haereʻa, i roto i te parau nā te Atua i hōroʻahia mai, eʻita te Atua e faʻaruʻe ia ʻoe. ʻO ʻoe rā terā manaʻo ra ʻua tāiva, mea, i roto rā i te reira manaʻo, ʻia au tā tātou hiʻo i te Taramo 44, te ʻenemi terā e ʻimi ra te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaturori i tō ʻoe faʻaroʻo, faʻaturori i tō ʻoe tiʻaturiraʻa, e ʻia nehenehe ʻoe ʻia paheʻe, ʻia faʻaruʻe ʻoe i te Atua. E mau pāpū rā, e tae noa atu i te hopeʻa, e noaʻa ia ʻoe te terōno o te ora. Te parau faʻaitoito ia tā te tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro ra e hōroʻa mai nō tātou. Nō reira, mai tā ʻoe faʻahiti ra te ʻōmuaraʻa ra, nō tō rātou ānei turituri, nō tō rātou faʻaroʻo ʻore te Atua i vaiiho noa ia rātou i roto i te ʻati. ʻEiaha e nehenehe tō te reira manaʻo, nō te mea haʻamanaʻo atoʻa tātou, teie ʻenemi o te tiaporo, e ʻimi ʻoia, Petero 1 pene 5 ʻīrava 8, e faʻaitoito, nā, tē haere nei tō ʻenemi o te tiaporo, mā te ʻimiraʻa i te feiā e pau iāna ra. Nō reira, e nehenehe nō tō faʻaroʻo ʻore, mai te taime tei roto i te parau mau, tē ʻimi nei rā teie riona. Te mau rāveʻa atoʻa nō te faʻaturori ia ʻoe. Nā te Atua rā tātou e faʻaitoito, e ʻia riro te mau parau atoʻa tā Pauro e hōroʻa mai ra, ʻia mau pāpū tātou, e tae noa atu i te hopeʻa. ʻĀmene. Māuruuru, ʻo vai Atua, mai tō tātou Atua, mai te tamariʻi ʻĪteraʻera mai ia, te faʻaʻiteraʻa i tōna aroha. Te hopoiʻiteraʻa e te tamariʻi ʻĪteraʻera, te hopoiʻiteraʻa e 400 matahiti i ʻAifiti. ʻUa moʻohia e te Atua, te haere e ʻiriti mai ānei i terā vāhi tītīraʻa. ʻUa faʻaara te Atua ʻia nā ʻō anaʻe ʻoe, terā te ʻohipa e tupu ia ʻoe. Terā rā. ʻA mau pāpū, tē noaʻa ia ʻoe. E tae mai te tau hāmani ʻino ra. ʻO te ʻohipa e tupu, e 1000 matahiti. Te ʻohipa e tupu. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i roto i te faufaʻa tahito, i roto i te parau nō Taniera mā, ʻo tei hāmani ʻinohia. Haere mai tātou i te tau nō te Reformatio, Martin Luther, e haere atu. Hāmani ʻinohia nō te mea, tē hinaʻaro nei ʻia auraro i te ture a te Atua. ʻIa tae mai te tau o te mau ʻāpōsetolo, haʻamanaʻo ra tātou, ia Setefano, Te pehiraʻahia i te ʻōfaʻi. Nō te mea, ʻua ʻite ʻōna i te parau nō tōna Atua, ʻua pehihia ʻōna i te ʻōfaʻi. Nō te tā tātou ʻīrava, tā tātou tuatāpaparaʻa i teie mahana, hōroʻa i te tiʻaturiraʻa i roto i te taime mea fifi. Nō te mea te reira noa te Atua, tē nā ʻō ra te Atua tei pihaʻi iho iā ʻoe, e tae noa atu i te hopeʻa. E ʻere ānei, Māmī Ana? ʻOia ia. Te tāmauraʻa ia te tiʻaturi i te Atua, e tae noa atu i te hopeʻa. Te faʻaitoitoraʻa ia tā tātou taramo i teie nei poʻipoʻi. E nā roto hoʻi ia i terā mau parau e faʻaʻitehia mai i teie nei taeaʻe. Te parau nō te mau fifi atoʻa e vai ra. ʻAita atu e tiʻaturiraʻa. Tiʻaturi tātou i roto i tō tātou Atua. Hōʻē te reira fā, nehenehe tātou e faʻaʻite, mau taʻata atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, mai tā teie tuahine e hōroʻa mai nei tōna mau manaʻo, e faʻaitoitoraʻa ia tātou atoʻa, e poroʻi nei teie nei mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra, faʻaitoito, nō te mea, tē vai nei te ʻenemi i pīhaʻi iho ʻoutou i te mau taime atoʻa. E ʻita ʻōna e faʻaruʻe, nō te mea, e parau mau hoʻi tā te taeaʻe e parau nei, tē tupu ra i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, i roto i te oraraʻa faʻaroʻo, e i roto i te oraraʻa o tā tātou e tiʻaturi nei i te Atua, tē tupu nei taua mau ʻaroraʻa ʻaita ʻōna e faʻaea ra. Nō te mea, ʻua haere te ʻati i te rahi. E tē hinaʻaro ra mātou e piʻi atu ia ʻoutou i teie mahana, ʻa haere i te Atua ra, ʻa tiʻaturi i te Atua, e nāna anaʻe e tauturu, e faʻaitoito ia tātou, mai ia Aperahama, ʻua vai te tiʻaturiraʻa o Aperahama i terā tau i te Atua, tōna faʻaroʻo, e ʻua ʻimi tōna te mau rāveʻa atoʻa, ʻeiaha atoʻa tōna nūnaʻa ʻia fifi. E ʻua ʻite ra te Atua ē, e taʻata maitaʻi teie. E ʻua tuʻu ʻoia i te mau haʻamaitaʻiraʻa i niʻa iho iāna, ʻia nehenehe te mau nūnaʻa ʻia maitaʻi pāʻatoʻa. Tātou atoʻa teie mahana, ʻia nehenehe tō tātou ʻia ʻite e aha tā te Atua e paraparau mai ra ia tātou, e aha tāna e piʻi mai ra ia tātou, e ʻeiaha e tīaʻi. ʻA faʻaitoito anaʻe. Mai tā te taeaʻe e parau ihora i ʻāraʻuaʻe ra, ʻa mau pāpū, e tae noa atu i te hopeʻa. Te reira te ora. ʻĀmene. Māuruuru tuahine Ana, nō te reira mau manaʻo haʻapāpūraʻa. Tē ʻite ra tātou, tō tātou oraraʻa i teie mahana, e tē faʻaroʻo ra tātou nā atu i te mau rātio ānei, te tele ānei, te mau ʻohipa e tupu ra. ʻEiaha tātou e, faut pas se voiler la face, ʻeiaha tātou e huna i te reira. E tupu mai te fifi ʻia tae i te anotau hopeʻa. Tē faʻaʻitehia ra i roto i te mau pāpaʻiraʻa. ʻEiaha nō te mea, ʻaita tātou e tiʻaturi i te Atua, e tupu mai te fifi noa. Rahi noa atu ā tātou i te tiʻaturi i te Atua, rahi noa atu ā te ʻenemi ʻia haʻati mai ia tātou, tē nā ʻō ra mai te riona, te riona e ʻuʻuru, te ʻimiraʻa i te pau iāna. Nō te aha te riona e ʻimi ai te pau iāna, nō te mea tē ʻite ra te riona ē, tē haʻapaʻo ra tātou i te hinaʻaro o te Atua, e tē poto noa atu ra tōna taime, e ʻere ānei, taeaʻe Anselme? ʻOia, mea pāpū maitaʻi ia. Nō reira, ʻia ʻite ʻoe te taramo 44 nō te mahana nei. ʻĀreʻa, e ʻere atoʻa paʻi ia nō te mea, ʻia fifi nei tātou ra, ʻua faʻaruʻe tātou i te Atua. Noa atu ē tē haʻapaʻo ra tātou i te hinaʻaro o te Atua, e fārerei hoʻi tātou i mea. Nō te mea, tei roto tātou i teie nei ao, nā hea parau nei, ʻua nanerohia roto i te mau fifi atoʻa, e ʻohipa rahi nō tātou, nō te mau pāpūraʻa. E ʻia hiʻo anaʻe tātou roto i te puta ʻEvaneria, tē nā ʻō ra, roto i tō tātou here e piti nā ʻēʻa. Tē vai ra terā ʻēʻa ʻaʻano, ʻōhie nō te haereraʻa, maitaʻi nō te mau mea atoʻa i te pae tino. E tē vai ra terā ʻēʻa oaoa, mea taupupū ʻia haere, e ʻere te mea ʻōhie roa, mea te hopeʻaraʻa ra, tei roto ia i te ora mure ʻore. E te oaoa i te ʻēʻa ra, nō te mea ia, nā te parau nā te Atua i hōroʻa mai te reira ʻēʻa, te ʻenemi ra i rāpae mai, tē hinaʻaro ra ʻōna e haʻatāfifi, faʻatupu te mau ʻaihere, mau tātarāmoa i niʻa i te ʻēʻa, ʻia taupupū i tō ʻoe tere haere atu ai. Mau pāpū anaʻe rā. E te tahi manaʻo tā ʻoe mai, i roto i te ʻApotarupo pene 14, ʻīrava 12 ia, te parau ra, teie te faʻaora mai o te feiā moʻa, tei haʻapaʻo i te ture a te Atua, e tei faʻaroʻo ia Ietu. Te parau nei, te parau nō te faʻaora mai, e ʻere mea haere tīraha noa, mea haere ʻōhie noa, tei roto i te faʻaora mai, e te faʻaora mai e tae i te anotau hopeʻa, muri aʻe i te ʻApotarupo pene 13, tae mai te ʻApotarupo 14, e faʻaora mai i roto i te tahi mau hāmani ʻino ra, i roto i te tahi mau fifi rahi, e tae mai i roto i teie nei ao. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita tātou i roto i te reira tumu parau, mea tē ʻitehia nei te mau ʻohipa atoʻa e faʻaineinehia ra, e tupu atu ai teie mau parau tā te Pīpīria i fafau mai, i roto i te mau parau tohu atoʻa i hōroʻahia mai. Mai iā Taniera, e tae roa mai i te ʻApotarupo. Nō reira, mau pāpū, e nō reira, te parau, ʻua riro teie Taramo 44 e tauturu atoʻa iāʻu i te ʻiteraʻa, e ʻere atoʻa hoʻi te haereraʻa oraraʻa teretitiano, nō te mea ʻōhie, nō te mea tē vai nei te ʻenemi, e ʻimi ra ʻōna te faʻaturori atoʻa i te tiʻaturiraʻa atoʻa e faʻaroʻo, ʻia ātea ʻoe i te Atua, ʻia haʻapae ʻoe i te Atua. Nō reira, i roto i tō tātou oraraʻa, e piti noa hiʻoraʻa. Te maitaʻi i te pae tino, ʻaore rā terā maitaʻi i te pae vārua. Maitaʻi i te pae vārua, e ʻimi, e haʻafifi mai te ʻenemi iā ʻoe. ʻAita ʻōna e vaiiho iā ʻoe e haere ʻōhie noa. ʻAita ʻōna e vaiiho atoʻa i te tiʻamāraʻa. ʻĀreʻa rā te Atua, tē vaiiho mai ra ʻōna te tiʻamāraʻa nō te mau taʻata atoʻa, ʻia rave i tō ʻoe hinaʻaro, ʻia rave i tā ʻoe māʻitiraʻa. Nā tātou rā e māʻiti, tei hea te ora. Te ora mure ʻore, tei roto iā Ietu, tei faʻatataurohia, ʻo tē tiʻa mai mai te pohe mai, e ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. Māuruuru nō teie mau manaʻo haʻapāpūraʻa e taeaʻe Sam. Mai te mau taime, te tahi noa tau miniti, tē faʻaroʻo tātou i te mau taʻata, ʻaita e māramarama. ʻUa tāmau noa hoʻi i te pure, e aha paʻi te mau ʻohipa e tupu mai ai i niʻa iāʻu. Nō te aha paʻi ia, teie nei, nā ʻō mai ra te taote iāʻu ē, te tahi noa tau ʻāvaʻe riʻi tōʻu e ora ai, e pohe atu ai vau. Nō te aha paʻi, tē tāmau nei i te pure, tē pāhono atu ra i te hōʻē mahana i te hōʻē vahine mai te peu ē, tō tātou Atua e Atua maitaʻi, ʻua ʻite ʻōna i te mea maitaʻi. Mai te peu ē, e rave ʻōna iā ʻoe i te taime, nō te mea ʻua ʻite ʻōna teie taime, ineine roa aʻe ʻoe i tō ʻoe oraraʻa, i muri iho ʻoe e feruri ai. Tae noa mai te mahana e hoʻi mai Ietu, e haʻamāuruuru ʻoe iāna, ʻua rave ʻōna iā ʻoe i te taime tano, nō te mea tō tātou Atua, e ʻite ʻōna hinaʻaro e pohe tātou, hinaʻaro ʻōna e faʻaora ia tātou, e ʻere ānei, Māmī Ana? Tē nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava Taramo 46 ē. ʻĪrava 1, ʻo te Atua tō mātou haʻapūraʻa, e tō mātou ʻetaʻeta, e tauturu fātata ʻia roʻohia tātou i te ʻati. ʻOia e taʻata i tōna ʻati i roto i teie nei ao tā tātou, teie nei ao hara tā tātou e pārahi noa ra. ʻIa hiʻo anaʻe vau, nā te taʻata paʻi māʻiti. E māʻiti te taʻata ʻo vai tāna hinaʻaro ra e tiʻaturi. Tiʻaturi ānei ʻōna i roto i terā pae ʻō mai, ʻaore rā tiʻaturi ānei ʻōna i te Atua. ʻAita atu e faʻanahoraʻa e faʻaitoito ia tātou i teie mahana, tiʻaturi i te Atua. Nāna e hōroʻa mai i te faʻaitoitoraʻa ia tātou. E faʻaora ʻoia ia tātou i roto i tōna aroha, i tōna aroha nōna. E ʻite ʻoia e faʻaruʻe ia tātou, e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Teie nei, te faʻaitoitoraʻa i roto ia tātou i teie mahana, noa atu terā mau ʻati tā tātou e ʻite noa nei i roto i te ʻāpata teata. ʻEiaha tātou e hiʻo i ʻō, e hiʻo rā, e nānā i tō tātou mata i niʻa. ʻA nānā atu tē vai ra te ora tā te Atua e faʻaineine ra nō tātou. Tē vai ra te pārahiraʻa tā te Atua e faʻaineine atoʻa nō tātou i taua mahana ra. E aha atu ā te ʻēʻa tā tātou e māʻiti. Māʻiti te ʻēʻa e ora ai tātou. Terā noa te faʻaitoitoraʻa ia tātou i teie mahana. Māuruuru, taeaʻe Sam, tē vai ra ānei tō ʻoe mau manaʻo riʻi hopeʻa, fātata tātou e tae i te mau manaʻo riʻi hopeʻa nō te faʻaitoitoraʻa. Mea, te tahi manaʻo faʻaitoito nō roto noa iho ā teie Taramo 46. ʻUa noa tātou mau ʻīrava. Roto rā terā ʻīrava 6, Taramo 44, e ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e ʻore hoʻi au e tiʻaturi i tāʻu iho fana. ʻO te Taramo terā e pāpaʻi. ʻOia hoʻi, ʻaita e tiʻaturi au, e tiʻaturi nei i niʻa i tāʻu fana, tā rātou ia mauhaʻa tamaʻi. Faʻahōhoʻa ra. ʻOia hoʻi, ʻaita e tiʻaturi i tāʻu iho pūai. E ʻore hoʻi au e ora i tāʻu iho ʻoʻe. ʻO ʻoe mau ā te faʻaora ia mātou i tō mātou mau ʻenemi, e ʻo te faʻahaʻamā atu i te feiā i riri mai ia mātou nei. Nō reira, roto i te parau, teie pure tā te tamariʻi nō Tora, haʻapiʻi mai ra ia tātou, ʻeiaha tātou e tiʻaturi i tō tātou pūai, tō tātou ʻaravihi, tō tātou ʻite paʻari, tō te taʻata nei, te pae tino nei, mea ravaʻi ʻore te reira. E ʻite ʻoe manuia i reira. I roto rā i te parau nā te Atua e vaiihohia mai, e vaiiho ra te tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, te fafau mai, te Vārua Maitaʻi, nō te arataʻiraʻa, nō te haʻapiʻiraʻa. Fifi noa atu ā tātou i niʻa i te ʻēʻa. Hepohepo noa atu ā tō tātou haereʻa. ʻEiaha rā tātou e faʻaruʻe i te tiʻaturiraʻa, tei pihaʻi iho Ietu ia tātou i te mau taime atoʻa ra. Ietu tei fafau, i pihaʻi iho ia ʻoutou e tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. Roto i te mau fifi atoʻa, mau taupupū atoʻa tā tātou e fārerei, tei pihaʻi iho Ietu. Te tahi mau taime, roto i te taime maʻi ïa, e riro paha roto i terā taime hepohepo ai tātou, tē hōroʻa atoʻa mai ra te Atua hōʻē taime nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia hiroʻa, e hoʻi tātou i te Atua ra. Faʻahoʻi tātou i te Atua. E Nō roto i te mau parau nā te Atua, te taime tātou e hoʻi mai i te Atua ra, tātarahapa, fāʻī tā tātou hara, fāriʻi mai te Atua. Ioane pene 1 ʻīrava 9, Ioane 1. Ioane 1 ʻīrava 9, fāʻī rā tātou i tā tātou hara. Fāʻī rā tātou i tā tātou hara, e parau tiʻa tāna, e parau mau tāna e te tiʻa i te faʻaʻore mai tā tātou hara, e te tāmā tō tātou mau ʻino atoʻa ra. Te vāhi faufaʻa rahi roa ē, ʻeiaha e faʻaruʻe terā tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu Metia, tei pohe nei i te tātauro, ʻo tei tiʻa mai mai te pohe mai, e ʻo tē fafau e hoʻi mai ʻōna. Te reira nei te parau nō te ora o te taʻata nei. Teie mahana ē, ʻo te pātereia e nehenehe e haʻamaitaʻi i te oraraʻa i roto i teie nei ao, ʻaita hōʻē pātereia. Tau tiʻaturi, ʻaita hōʻē mana, hōʻē pātereia e nehenehe e faʻatere. Pae ʻua faʻaroʻo, hōʻē ā huru, e taʻata anaʻe tātou pauroa, hōʻē anaʻe faʻanahoraʻa. Ietu rā, ʻua fafau Ietu, e hoʻi mai, te Atua tē hoʻi mai, nāna e faʻanaho. E rave rahi mau parau atoʻa i reira, Taniera pene 2, e tae noa mai te puta ʻApotarupo. Ietu anaʻe te parau nō te Faʻaora o teie nei ao, nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa. Hau atu te faufaʻa rahi, i roto ia Ietu te parau mai ra, te parau nō te tiʻa faʻahauraʻa. Pohe noa ā tātou i teie mahana nei, ʻia tae i taua mahana ra e tiʻa faʻahou mai. Te mau pāpū e tae noa atu i te hopeʻa, e ora ia. ʻAita atu parau nehenehe tātou e haʻamau tō tātou tiʻaturiraʻa, maori rā, i roto ia Ietu. Māuruuru. Alors, e hōʻē noa māʻa manaʻo nō teie taramo 44, i te tuhaʻa mātāmua, te parauhia ra, te parauhia, ʻua faʻatiʻa mai, faʻaroʻo mātou i te ʻāʻamu o tō mātou mau metua. ʻUa riro te reira mau ʻāʻamu. E faʻahaʻamanaʻoraʻa atoʻa ia tātou, e te ʻohipa e tupu, te ʻohipa e tupu, e te taiʻoraʻa tātou i te piti o te toru o te tuhaʻa, tē nā ʻō ra, nō te haʻapaʻo i te mau ʻohipa i tupu mai i niʻa ia mātou, ʻaita hoʻi mātou i faʻaruʻe ia ʻoe. Terā rā te vāhi nehenehe ra tē nā ʻō ra, e te Atua, ʻa tiʻa mai, tei roto mātou i te repo, dans la poussière, ʻa tiʻa mai, nō te faʻatiʻa mai ia mātou. Tē taʻa ra ia tātou, tō rātou tiʻaturiraʻa, i roto i tō tātou Atua, i te mea, nō te mea ʻua roʻohia rātou i te fifi, e ʻua fāriʻi rātou ē, nō te Atua rātou i roʻohia i te fifi, e ʻere nō te mea ʻua hinaʻaro te Atua i roaʻa ia rātou i te fifi, nō te Atua rā e hāmani ʻino ai ʻo rātou. Tā tātou e ora mai nei, te mau mahana, e ora tātou i te reira faʻanahoraʻa, e fātata Ietu i te hoʻi mai, e tupu te mau hāmani ʻino ra nō te mea, tē here ra tātou i tō tātou Atua. Manaʻo riʻi hopeʻa, Mami Ana, ʻo tātou e faʻaoti ai. Manaʻo hopeʻa noa, nō te mea tē poto roa ra, te faʻaitoitoraʻa ia tō tātou mau taʻata e mātaʻitaʻi mai ra, nā roto mai te ʻāpata roro uira, e tae noa atu tē faʻaroʻo mai ra, nā roto i te rātio, faʻaitoito anaʻe, tāmau anaʻe i te parau, i te taiʻo i te parau a te Atua, hōʻē anaʻe rāveʻa teie, tō tātou ia ora. Tā noa te tahi māʻa manaʻo. Māuruuru, taeaʻe Sam, tē vai ra ānei tāʻu parau riʻi hopeʻa, faʻaitoito? ʻAita atu e parau hopeʻa, haʻamau anaʻe tō tātou tiʻaturiraʻa i roto ia Ietu, e ia Ietu anaʻe. ʻOia te rave mau faʻanahoraʻa atoʻa e nehenehe te taʻata nei e ora. E te faʻanahoraʻa rahi ā tā Ietu, ʻaita atu ʻōtiʻa, nō te parau, nō te aroha o te Atua, Ietu i pohe nei i te tātauro. E nā roto i tōna toto taoʻa rahi, i mai e nehenehe tātou e tāmāhia. E rāpae ia Ietu, ʻaita e faʻanahoraʻa, e nehenehe roa e hōʻē tiʻaturiraʻa, e maitaʻi te oraraʻa i te fenua nei. Māuruuru, mau hoa here e faʻaroʻo mai nei, ʻeiaha e moʻe tātou i te tuʻuraʻa i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te Atua, hau atu hoʻi i te taime fifi roa tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Hōʻē ʻīrava nō te faʻaitoitoraʻa ia tātou tei roto i te Taramo 42, i te ʻīrava 1 tē nā ʻō ra, mai te hōʻē ʻairi, une biche, hiaʻai ra ʻōna i te pape, ʻoia atoʻa tōʻu vārua ia ʻoe, e tōʻu Atua. E ʻere ānei mea nehenehe, ʻia tuʻu i tā tātou hiaʻairaʻa i roto i te rima o te Atua. Māuruuru i tō tātou faʻaroʻoraʻa mai i te roaraʻa o tā tātou paraparauraʻa i teie mahana, ʻoutou e faʻaroʻo mai nei, māuruuru nō te mau parau faʻaitoito tā ʻoutou e tuʻu mai ra i niʻa i teie parau ai, e māuruuru, e haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, tē ātea nei ʻoutou, tē fātata nei, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa o teie mahana, e fārerei faʻahou ā tātou ananahi nō te paraparau i te tuhaʻa nō niʻa i te Taramo. E pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te ao ra Iehova, ʻia raʻa mai atoʻa ʻoe i te poʻipoʻi ʻāpī, te Fatu, teie nei tō mātou ʻāʻau i te ʻoaʻoa, te parauraʻa i te parau nō tō ʻoe aroha, tō ʻoe here i tō ʻoe pupu taʻata. Māuruuru i te Fatu nō te mea ʻua ʻite mātou, mai te poieteraʻahia teie ao e tae roa mai i te taime fātata ʻoe i te hoʻi mai, te Fatu, ʻua ʻite mātou ʻua faʻaʻite ʻoe i tō ʻoe aroha i te mau taʻata atoʻa, hau atu hoʻi i tō ʻoe pupu taʻata. Tē ora nei mātou i te tahi anotau fifi, i roto ānei i te mau tamaʻi, i te mau fifi o te nātura, Fatu, ʻo te oraraʻa ʻutuāfare paha, ʻaore rā i roto i te ʻĒtārētia, tē hinaʻaro nei rā mātou e tuʻu i tō mātou tiʻaturiraʻa i roto iā ʻoe nō te mea, nā ʻoe anaʻe e arataʻi iā mātou, hōroʻa mai te ʻite, te māramarama nō mātou, te pārururaʻa iā mātou e te Fatu ʻia arataʻihia mātou e tō ʻoe Vārua Maitaʻi, hau atu hoʻi te hiaʻai mātou i te tuatāpapa i tā ʻoe ra parau i te mau mahana atoʻa. ʻIa vaiiho mātou iā ʻoe, ʻia paraparau mai iā mātou, ʻia haʻamāramarama iā mātou i te mea e au iā mātou ʻia māramarama. Māuruuru e te Fatu nō te mau feiā e faʻaroʻo mai ra, māuruuru te mau feiā, nō te mau feiā e faʻatere ra i te mau faʻanahoraʻa, e tē tauturu mai ra i roto i te faʻanahoraʻa haʻapurororaʻa, ʻia haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa, e haʻamaitaʻihia rātou e te Fatu, i roto iā Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. ʻĀmene.